Oh, bapasan ka nan punyo anak, si Alam, ko bari maaf kami, nyampang ta-upload bisuak di YouTube, jan kecek kami cemeh dak. Ah, tu. Oke, beko jan kalua di YouTube, telepon Mak Son, ndak buliah ado Mak Son dulu tu. Ah, tu. Bapaham nan punyo anak tu, nan punyo urus anak. Ah, tu. Kali buliah di-upload, ah, caliak bisuak di YouTube. Itu nan Mak Son takuikan tibo telepon dari urus anaknyo. Oke. Oke, Alam. Kito baduo, capek. Tapi Mak Son sawit nak maibu lah. Hah, aja lah. Iya. Bye. Oh, no, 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 no. Oke, DJ. Oke, Alam. Sasilo. Aduh, mana ada? Oke. Lah. Tantu lo nan olah bagi mic kali. Ni yo itu, Bu. Tibo di kandang kambiang, bebek. Tibo kandang rimau, bantuak iko ko bini kenyo. Kalau urang jantan manga, Ibu? Ah, paham se lo surang. Aduh. Yo, yo, itu. Tibo di kandang kambiang, wak bebek. Tibo kandang jawi, malanguang. Nah. Ado ciek lai. Tibo kandang baruak, Bang, ah. Ina induak ah, cubo ina lu. Induak baruak. Tu apaknyo dulu. Alam, mambagi duo nan tadi, oi. Lari. Oke, tarimo kasih anak Pak Alam. Lah panuah muncuang dek sagu lai ni. Oke. Ganti hiburan, selingan sementara. Alah kuat lai dah. Cancang kambiang jo cancang bek. Baitu bana samalam ko. Dek mancaliak jantuang maretek, lai adiak sadang marando. Caliak cando tukang kamera, ka gigi kawek sajo nan disorotnyo. Itulah jaleh calon uda, dek kamanakan naiak iyo pulo. Ndak panga-pangan, ibu ko pupuah mokek-mokek sajo lai. Goyang, Lam. Sabanta, DJ. Oh, bapasan ka nan punyo anak, si Alam, ko bari maaf kami, nyampang ta-upload bisuak di YouTube, jan kecek kami cemeh dak. Ah, tu. Oke, beko jan kalua di YouTube, telepon Mak Sony, ndak buliah dek Mak Sony dulu tu. Ah, tu. Bapaham nan punyo anak tu, nan punyo urus anak. Ah, tu. Kalau buliah, di-upload, ah, caliak bisuak di YouTube 2 hari lai. Itu nan Mak Son takuikan tibo telepon dari dunsanaknyo. Oke. Lanjut, cancang kambiang. Awak dibuek akhia dikana, bagateh.